Adơi amai ayŏng kiăng khăp, hrơi anai hrơi năm, tŏ tui hrơi Khua tal dua bơyan Khua Adai rai. Tơlơi mơak klă Yêsu Kristô Khua pơhmư̆ brơi tui ơi Matthêô pô mơyang. Črăn 7, 17, mơ̆ng glông 10 truh pơ glông 13. Lơm trŭn mơ̆ng čư̆, ƀing čuăt tui tơña Yêsu Khua: Yua hơget phung nai laĭ Êlia khŏm rai hlâo? Yêsu Khua laĭ glaĭ: Biă Êlia amra rai hlâo, đăm mơ̆ pơkra glaĭ abih. Samơ̆ Kâo laĭ kơ ƀing gih, Êlia rai laih, hăng ƀing gơñu ƀu kơnăl ñu ôh, biă dah ƀing gơñu ngă kơ ñu đưh kiăng. Tui anŭn mơ̆n Ană Mơnuih amra añ kơ tơnap yua kơ phung gơñu. Lơm anŭn ƀing čuăt tui hluh, Yêsu Khua laĭ kơ gơñu pơtơnăn kơ Yôhan Pô Pơñu. Ơ adơi amai ayŏng kiăng khăp. Hră hiăp hrơi anai Yêsu Khua ngă gom brơi kơ ta. Yêsu Khua ñu laĭ Yôhan Pô Pơñu či laĭ Êlia yơh anŭn amăng rơnŭk anai. Ñu rai, ñu iâu jak ƀing ană khul đuaĭ glaĭ hăng Khua. Pơprăp rơmĕp pran jua ană khul čơkă Yêsu Khua rai tơdơi. Samơ̆ ƀing pô anŭn ñu ƀu tui gưt kơ Yôhan Pô Pơñu ôh, ñu ngă kơ Yôhan Pô Pơñu. Hăng Yêsu Khua ñu ră pơthâo hlâo hrup tui anŭn mơ̆n. Yêsu Khua Pô pơtlaih lŏn tơnah ñu rai tơdơi, samơ̆ arăng ƀu tui gưt ôh. Ñu ngă tơnap kơ Yêsu Khua. Hăng ƀing hơtua, ƀing nai, ƀing ană Israel, ñu ngă kơ Yêsu Khua, pơdjai Yêsu Khua mơ̆n. Anŭn yơh ta kwưh rơkâo Yêsu Khua gum djru brơi kơ abih bang ƀing ta. Ta ƀu tui jua mơnuih ôh, samơ̆ ta tui jua Khua Adai. Samơ̆ ba jơlan brơi kơ ta tui gưt kơ Yêsu Khua, Pô pơtlaih lŏn tơnah. Kwưh rơkâo Yêsu Khua gum djru brơi kơ ta. Pơkơjăp pran jua ta, kơjăp nanao amăng pran gưt kiăng khăp Yêsu Khua. Samơ̆ čơkă Yêsu Khua jing Pô pơtlaih lŏn tơnah. Bơni Yêsu Khua, hơdip pran jua ta.